Ilisimatusartut umiarsuaannut ilaasoq coronaviruseqarlunilu tallimanngormat paasineqartoq umiarsuarmeeqatinilu allat 16-it Nanortalimmiunut akuliussimasussaannginnertik malissimanngilaat. Burde ikke være gået ud i byen, før der forelå en negativ test. Misissortinnertik coronaqannginnerminnik takussutissiisoq pitinnagu illoqarfimmi angalaarsimasussaanngikkaluarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Nanortallip eqqaani umiarsuarmi Ilisimatusaammi inuttat ilaata coronamik tunillatsissimanera tallimanngormat paasineqarmat Nanortalimmiut aalassassimaarutigaat Nanortalimmiullumi ulluni kingullerni mianersornerulersimapput. Nanortallip eqqaani umiarsuarmi Ilisimatusaami inuttat ilaata coronamik tunillatsissimanera Nanortalimmi angajoqqaat ilaata ernumamerneranik kinguneqarpoq. Tupattukuluu qanoq iliuusissarukkaluarpunga pissutigalugu ilinniartarfimmukareeratta. Angerlarsimaffippullu ungasittukuluulluni kaffiseriarluta. Taava nalornisukuluunga qanoq iliuusernerlunga kisianni piaarnerpaamik aamma angerlarusukkaluarpunga. Umiarsuarmi inuttat ilaata Nanortallip napparsimmaveqarfiani misissorneqareerluni coronamik tunillatsissimanera tallimanngormat kalerriutigineqareersorlu Nanortalimmiut ernumasut Facebookikkut allassimasut imaaginnavipput. Meeqqammi umiarsuarmut takornariarsimasut angajoqqaarpaaluit aamma tusarsimavaat. Ilumoorsimassappat meeqqat imaat pulaarrassimassappata ikikkaluarpataluunniit tuniluukkiartorsimanissaa tassa taanna ernumanartippara. Nanortallip eqqaani umiarsuarmi inuttat ilaata tunillatsissimasup umiarsuarmi mattussimaneqarnera pissutigalugu nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen Nanortalimmiunut eqqissisaavoq. Coronap tuniluutinnginnissaa anguniarlugu maleruagassat malinneqarnissaat Nanortalimmiunut innersuussutigineqarpoq. Nanortalimmiummi aamma mianersornerulersimapput. Soorunami immaqa eqqattunnimmi aneersinnaapput meeqqat kisianni ungasinnerusumik anisikkusunngilarput, meeqqanukartikkusunngilarpuluunniit meerarput. Nanortalimmiut mianersornissaat Marina Antonsenip nunaqqatiminut aamma kajumissaarutigaa. Risikogruppimiittoqaratta uagut nukappiaraasut akilleq amerluttuugami risiko, taava eqqigaasagaluaruit naluarput ila qanoq sakkortutigisumik tigussanerusarput. Kisianni taamaakkaluartoq inuunermi naleqarsinnaammat mianersoqqunaqaaq, ilumut tigoqqunaqaaq mianersornissaq. Umiarsuarmi inuttat Nanortalimmi innuttaasunut paatsoortoqarneratigut killilimmik akuliussimasut nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Umiarsuarmi inuttat ilaasullu katillugit 17-iusut paatsooqatigiittoqarnera peqqutigalugu Nanortalimmi innuttaasunut akuliussimapput. Umiarsuarmiittummi coronaqarnerlutik misissortereernerminni coronaqannginnerminnillu aatsaat paasisaqareernerminni innuttaasunut aatsaat akuliussinnaatitaagaluarput. Umiarsuarmiittut Nanortalimmiunut killilimmik attaveqarsimaneranni kikkut attaveqarfigisimaneraat politiit suli misissuiffigigaat Henrik L. Hansenip ilanngullugu oqaatigaa. Allanulli attaveqaqqusaannginnertik malissimanngikkaat tunillatsissimasorlu pineqartoq Kujataani mattussimasoq nunatta nakorsaanera oqarpoq. Burde ikke være gået ud i byen, før der forelå en negativ test. Misissortinnertik coronaqannginnerminnik takussutissiisoq pitinnagu illoqarfimmi angalaarsimasussaanngikkaluarput. Umiarsuaq Nanortallip avataanut inoqarfinnut tikissimanngitsoq Issittumi sakkutooqarfiup misissuinermini paasivaa. Tunillatsissimasinnaanermullu ersiuteqartut misissortissasut nakorsaanerup aamma innersuussutigaa tunillatsittoqarsimasinnaaneralu ilimanaateqanngitsoq ilanngullugu erseqqissaatigaa. Isikkamik arsaalluni ukioq manna pissartanngorniuttoqarnissaa Kalaallit Arsaattartut Kattuffiata suli suliniutigaa. Coronamik peqqutigalugu katersuussinnaanermut maleruaqqusat Namminersortioqartussanit sivitsorneqareersullu pilersaarutigallanngorput. Taamaakkaluartoq isikkamik arsaalluni immikkutittumik pissartanngorniuttoqarnissaa anguniarlugu KAK-miit peqqissutsimut naalakkersuisumik Anna Wangenheimimik aamma nunatta nakorsaaneranik arfininngormat ataatsimeeqateqarnerminni siunnersuuteqarput. Det er svært at holde GM. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqarnissaa suli neriuutigaarput. Holdit marluinnaat unammisassasut siunnersuutigisatta ilagaat. Taamaasilluni nappaatip tuniluutilernissaa pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Unammisussallu illoqarfimminnit aallannginnerminni unamminerminnilu coronamut misissussasut siunnersuutigaarput. Taakku saniatigut maleruagassanik malitaqarnissaat aamma siunnersuutigalugu. KAK-mi siulittaasoq Finn Meinel KNR-imut taama oqarpoq. Ujaqqanik ukuninnga rubininik tunisassiorneq coronavirusip nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerani eqqugaasorujussuuvoq. Piiaaffimmi silisisarfiit, akitsorterussisarfiit, tunisassianillu pisiniarfiit matoorarneqarput. Qeqertarsuatsiaallu eqqaani rubinisiorfik Greenland Rubymit Norgemiut ingerlatseqatigiiffianit LNS Miningimit pigineqartoq amigartooruteqarfiummat LNS Miningimit Greenland Venturemiillu millioninik marlunnik kisitsisitalinnik aningaasaliiffigineqarnissaa ilimagineqartoq Sermitsiaq AG-mi allaaserineqarpoq. Taamaaliortoqarniarpoq rubinisiorfiup 2021-mi aasaanerata tungaanut ingerlanneqarnissaa anguniarlugu. Greenland Rubymut millioninik marlunnik kisitsisitalinnik qaammatip ataatsip marlulluunniit ingerlaneranni aningaasaliissuteqarnissaq pillugu isumaqatigiissusiornissaat neriuutigaara, Frode Nielsen Sermitsiamut oqarpoq. Aasaq aamma tassaasarpoq arpatsitsinernik aaqqissuiffiulluartartoq. Aaqqissuussat amerlasuut corona peqqutigalugu taamaatiinnarneqaraluartut Kulunnguaq Run Qasigiannguani arfininngormat aaqqissuunneqarpoq. Isorartussutsillu assigiinngitsut tallimat peqataaffigineqarluarput. Qasigiannguani siallerujukkaluartoq Kulunnguaq Runimut peqataajumallutik nalunaarsimasut 72-iusut ilaat 12 kilometereqataasussaq arfininngormat arpanngitsiartoq naapipparput. Piareersarpallaarnikuunngilanga sulisiarnikuunera pillugu ulloq unnuarlu. Taava kisianni suliffinni aalagaatsiarpunga qanoq. Arpaleraallattaaginnarniakkama imatut. Imaattoq qanormaa. 4 timerniaraluarpara taava kisianni sungiusarnikuunngeriarama, 12 kilometer ima aalajangiunikuuara. Siallerneralu qujarutiinnarpaa. Pissanganarpoq, siallerami iluarnartorujussuuvoq. Nillataarluni imatut kiarujunnani. Kulunnguaq Run pingajussaanik aaqqissuunneqarpoq. Ukioq mannalu aaqqissuunniarnera ilungersunarsimavoq. Aaqqissuussaq assut kipiluttunarsimavoq piffissaq kingulleq aaqqissimavoq. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat tunngavigalugu massakkut Kommune Qeqertalimmi taamaallaat aaqqissuussaq arpanneq peqataaffigineqarsinnaasut inissinneqarnikuuvoq ajoraluartumik. Maleruaqqusallumi maleqqissaarneqarput. Massakkoqqissaaq tassa ilaatigut tikillutillu nalunaartaramik. Amerlaaluppasipput kisianni aaqqissuussaq tamaavimmi, nipilersortut, ikiuuttut, arpattullu tassa 250 killingivai. Tassa tassaniippugut. Illoqarfinnit allaniit Kulunnguaq Runimut peqataajartortut ilaat Aasianneersoq ukiut aappassaanik peqataajartorpoq. Suu, massakkut nillerunalaarpoq aamma siallerneq. Kulunnguaq Runimut peqataasartut sineriammeersut arlaqartarsimagaluartut coronavirusip ilungersunartorsiortitsinera pissutigalugu maleruaqqusallu malillugit aaqqissuussineq killilersugaammat ukioq manna peqataasinnaasut killeqarput. Ilulissarmiut mattussaariataaramik arpaqataasinnaanatik tassunga aaqqissuussamut. Mamaannginneqarpoq aamma sinerissatsinni aamma nunaniillu allaniillu ilaasoqartaleraluareeramik. Taanna malunnarpoq. 12 kilometerimut arpaqataasup nummer 3-nngornini iluarisimaarpaa. Pikkunaq. Masarluullunilu, maralluullunilu, uasallunilu, kisianni uerneq. Aasianniit arpaqataajartortup guldi angerlaasinnaalerpaa. Okay, okay, ullormi 25 minutsimik siulliugunarpoq. Utaqqilaat. Taanna naatsorsuutigisarnera arpalluarneruvoq. Ilaanna suu. Nuanneq. Immaqa aamma nillataarnera masanneralu iluaqutaanngilaq. Kulunnguaq Run Kommune Qeqertaliup Qasigiannguanilu Katersugaasiviup suleqatigiillutik aaqqissuussaraat. 24 kilometerimut arpattuni arnani siulliulluni Paneeraq Sandgreen anguppoq, angutinilu Mads Andersen siulliulluni. Sila sineriammi arpattartunut aqagu marlunngornermi atoruminassanersoq paasiniarlugu silamik ilimasaarut maanna takusaqarfigilaariartigu. Qaanaaq seqinnilertassaaq seqinnernerulluniluunniit tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Sisimiut tikillugu nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni sialualaarsinnaalluni putsertarsinnaallunilu. Piffissalli ilaanni aamma seqinnilertarsinnaassaaq. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Sumiiffiit ilaanni kujasik kippasimmik kippasimmillu suffarissisarsinnaassaaq. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuiassaaq siallertarluni putsilertarsinnaassallunilu. Arfineq-marluk aqqanillillu akornanni kiassaaq. Maniitsumiillu Paamiut tungaanut kujasimmik kujasikangisimmillu anorsarissangatinneqarluni. Tasiilami seqinnilertassaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuiassaaq pujorlunilu aammali seqinnilertassaaq pingasut arfinillillu akornanni kiassalluni. Sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanorooq siulleq tamaanga naanialissavarput. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-ikkut alakkarneqarsinnaapput, Radioavisinilu tusarnaarneqarsinnaallutik. Unnussiorluarisi.